Assalamualaikum teman-teman Buaya Jakarta. Kali ini kita akan sedikit membahas sejarah singkat dari brand action figure McFarlane Toys. Bagaimana kisahnya? Yuk kita bahas. Todd McFarlane adalah otak dari terciptanya brand McFarlane Toys yang kita kenal saat ini. Pria asal Kanada yang lahir pada tanggal 16 Maret 1961 tersebut dikenal sebagai seorang kartunis dan komikus ternama. Salah satu karyanya yang paling terkenal adalah seri komik Marvel Spider-Man pada